Tinini sal sini bagui belai kheno kha khamani tai khayok mani sal sini Tripura hasteni bobagra ni bisingo jottoni sai samung tangui kelangnai sini Tripura hano adunik rupokar hanjago sini Maharaja Bir Bikram Kishore Manik Bahadur ni 78 birth that anniversary abonorugui जों तिनि बिनि Simalwngo phaiयै bono muitu khlaiयै जों khayogui khakhambai khumboknani phailai jao aboni bagui जों Tripura hasteni korong mangthong rok bo kaijaka chini bobagra Bir Bikram Kishore Manik Bahadurni a jagao bahaino joto Tripura sal LUKUROK o mangthongo bono muitu khlailai khumbok lai tonglayo जों hungkai main bini Simalwngo aguli raja khorni bortola maha Simalwngo a jagao जों phailaiyo aboni bagui je tini phai sokpainai chini logeo tongo Maharaja Bir Bikram Welfare Society ni ojamajok bukhuk Shibani Deborma chini TWF Central Advisory Committee ni chairperson chini okra Madam Pavitra Bhakti Jamatia oro vice president tongo chini bukhuk Budulakshmi Deborma GS tongo chini bukhuk Sibanjoli Deborma chini Kasam vice president tai district ni vice president bukhuk Ati Jamatia tai chini joto khajani takhuk tai bukhuk song जों तिनि phailai ka oro ang sana musumai ka obose chini joto Tripura sal LUKUROK oro kono political ya Tripura ni sinijak mani chini 184 jona rajani bosong baisi जों sinijago tinini salno muitu khlailai joto Tripura sal LUKUROK o bobagrani Simalwngo phainani nango chini hamjak mani marino phunukna nango khayok mani tai khakhamani marino phunukna nango जों bokao chimi hamjago bokao chimi puitu khlaio honai noga chugui tongkangkai abo hamjak mani phol kalaya hamjak mani mari phunuk mani kalaya abni bagui asaiman dinno simi जों dumdam palailayo Thwimani dinno khai जों khakhamya khayogya hangkai abo saya abni bagui na ang joto Tripura sal LUKUROK no obono koimung tongnai chini bobagra songno जों pogui thanani kogya borok ni sinimung bachi जों tini Tripura hasteo sinijagoi tongo Tripura sa honoi Tripura jok honoi abni bagui ang Tripura sarkar nobo koinani musungo o je Simalwngo जों nukha chini Delhi rogo Rajghat honoi emon naithotok tourist place khaitoni orobo Tripura hasteni jorate chini raja rokni hasi mo hangkai o Simalwngo no phatarni bororok phaiye phatarni haste tourist rok phaiye oro nainani moto naithotok khainani abo chini hasteni jesa hapangpan ungthun borokni belai khaino kortobyo tongo daito tongo ang kisa hambaiba mario borokni saitungmung maino oro agiwo ha kepek khaijengma kapikmani tabok oro idok gojak nokha haipano usuk bayaku oro no taibo naithokai sajoknani bagui haste hapango jara daito naitongnai chini montri rok borokna ang koina musungo borokni daito taisa kaham kai khainani bagui tai chini o Simalwngo mokol bai nasigui जों khayogui khakhambui obono kaisa history khai nariknani bagui ang haste hapangno bo koinai tai Tripura sa joto LUKUROK no bo koina musungo जों 17 May tai abono जों poknani kogya karon bobagra tabuk suk jora kathang tongkangkai chini Tripura haste obahai ungla khamo chini belai khaino kapal kaham kopal rangsak ungkhamo aboni bagui o salno joto ni sai जों muitu khainani nango joto ni sai khakhamnani nango aboni bagui ang belai kha hambai mario Maharaja Bir Bikram Welfare Society bui pogui thangpano bo pogya boso burum no rang puisa kri phano chikon sakai pano bo panda khai tongo
o Simalwngo phainani sujuk jora chungna bori yapari tongmani bagui chini bukhuk sibani no ang belai khe hambai mario oba haikai no chung 17 May no pogyawi joto tiprasa lukurok chung o salno ringjagyawi no phainani joto pal pal kurum kuthum kai aboni bagui joto nong koyo hambai.